Tekieno nkangwa Kongo dintotela awe kaka lunama vimpi mono mpeko wa komadi ya masamba manga sengenena ngina kyambo muna luzo lwa mfumu nzambe awe kako yeno tutondele diaka mfumu nzambe muna kutufana dia kuluve hunu tizavuva diaka mwamundinge toka kaya kikongo kyaku kyangani kyako mbuta kina mvudi mbuta ngizi didiaka mpasivo twavovela kaka twalombolola kaka mwamundinge twa kikongo muna vatu muna kinkulu keto yendingeto yolu sansu lweto ke wauna ko yuwawo widina vo ngizi didiaka kanti ntete to antika ikulu saisanga vo Bureau d'études lukengezi ke luvila kaningi ko tomeneza yavo Bureau d'études lukengezi ya ubaba kamene kunanti ya Congo RDC kuna vatadia kimpese kuna mbongi ya Congo diakati ovo Congo Central Bureau d'études lukengezi Kia salu ke salanga ya usalu ya ingi kutube salanga dina vovo babokele kumoni ntoni kotoma gyuvulo le salu yanka komadi ya masamba manga sengene nake vovanga yoko kanti toma gyuvulo la kwako vosu mbide fulu kia kina kibazibu idintete njilako kuzeko we nkala kote le oko we mvaikila awe ikikilo nkala kote la we mvaikila bokela Bureau d'études lukengezi Bureau d'études lukengezi ovanga saluvo ya vavula enzila munafulo ya ina ke ya vavuilu nzilako voka tukidio kwa kuna unaye ngindu zako unaye yempila yenkubikilu unaza umunantu yanzozolele tungise yakala vonzo ya leka yakala vonzo ya mvundi lo vonzo ya kintunza hoteli munandinga za mindele ozolele tungisa nge kaka vompe restaurant yako vo restaurant efulu ya ina ikonda diluanga ozolele tungisa nge kaka bokela Bureau d'études lukengezi ya ubavangila ina babokele munaki falansa vo kroki munaki mputulukezo to vo vele vo planta munaki kongo yinkubikile zozo fete kubi enjo ke tungilo akitungi ko egya ke isinga makubwaibwa idina vo tufete vansanga kroki Bureau d'études vanga ngai voka tukiduguna kroki wa uso gyantiko telamese gyaka yanzo gyantiko tungisa Bureau d'études lukengezi mpekaka ovanga nga esalo kyokyo kya tunga voka tukiduguna tunga ofete kote somaza munalumbu kuna lumbu ye munanzo wako Bureau d'études mpekaka esalo kyokyo kya onto no kwa yani kaka kina vomene kote somaza omene tunga njo itela mene imene kikilo mavuidi abupia wau ozolelevo wanta mfutila be ntula mo teka kwa menjolele yo teka Bureau d'études mpekaka ovanga ngesalo kyoko wanta mfutila kanti okanda ketuguizananga kovo ya umama njimbo ketuguizanango bokela kaka Bureau d'études lukengezi lwa uizana yani kabakilanga enjimbo zanzwaku unakaka luguizane na vokalundanga yo vokafidilanga konso vano bakamene nge kaka voteka mpozolele teka njwaku unaenjwako zolele teka Bureau d'études ofete bokela yani keza kateza eleva yovonga kwa njwaku yelumbulwa kula ontono mpasi voya ni katoma kuvana esikididi kia ntalu olendi tekela enjwako ke wauko ilinavo enomba ikia ukekoluta monovantuala bokela Bureau d'études lukengezi Bureau d'études lukengezi yani ndio tuvio kele luzevo vomvo vele Bureau d'études lukengezi frame color landanga ya ole kadi muna mambo mantungilo mubena idena vo frame color yandi kikilu obakamene mpekaka kunanti ya Congo RDC kuna vatadia Kinshasa wa yani kukena yani nkasalo kesalanga yani inlambia matona vo peinture yani ulamba peinture yo vo tinta munaki mputulukezo yandi kikilu olamba ngazo yoteka konso tona dinozolele dia ndombe dia mpembe dia mbwaki dia konso dinozolele dia luka ya dia nyaza
lwa lukaya lwa nkunzu lwa lukaya lwa yuma konso de tona dinozolele bokela frame color yandi kikilu bosike toma kutekela munantalo ambote wendela kaka munankumbu ya madi ya masamba manga sengenene yovo ndinga zeto gyamba betoma kugyamba tekela mpe betoma kutekela dinavo yiba ubobo lubokela kelumoni wonga kotoma juvo sepapa vem fetukulu bakila frame color bosike toma kusikidisa vo kotelo vavai kilovo tukumukinovo uiza kutuwana idinavo lubokela frame color ingeta wawu ngizidi ovo nkotele munansamu kikilundete vava ensamu ndete vava yetwa kitata yetwa kinengwa munazinzo zetu unatukadilanga vonkento yeyakala munanzo tutaguto wanetu sungula kutu yetwa Kongo yeto kikilwa Kongo nto mavovela unatugutango wanetu unatukalanga munazinzo zetu tugutango wanetu ngudiza yingi yomasema yingi maitwa Kongo wanetwa kento tulonganga awei mbazi vokuminivo zonkento akola awei kalendi kwenda vuandila mnanzo ya longo awei kafete kadila yo yakala iwau kikilo wowo uvanga manga kanti ediambu mbwene uvavavo ntomine fimpu ziolavo olongo kelukalanga lwa muntu mmosiko pasivo babokela volongo lufite kala wantu awole nkento yoyakala babunda nene pasivo bavuande fulu kimosi bavanga mpe yawe mbongo kewauna kwa yuwau waukinavo yetwa kento kaka tulongwa ngavo vowele kulongo onkento kelendi kalanga kinwako onkento kalendi zangulanga ndingako onkento kafete ziti sango yakala onkento maonso nonkento onkento ntete kaleka kafete gyoela onkento ntete kamanto bamfulu kafete sekonwa onkento kalendi vaika ko lemba kwa kanino yakala maonso nonkento ke diambiko diambote kanti ediambu luvila kananga ovo ediambu tuvila kananga kadi mpe onu kya kimono mpe seingudi ediambu tuvila kananga vo olongo kelukalanga la muntu mmosiko lwa wantu awole wotu lu kwaminina ngakako vo lu sansa ngakako vo lulonga ngakako nkento kafete kadile na kafete vutudile na fete kala wadikulula manantu ala yakala wawu yani umayakala momo wawane tu amayakala tulembanga olonga mpe awei bafete kwenda vuandila mpe ya kento au munazinzo zao impasizo zivovo au vafuididi omambo omambo ivavovo au mafuididi kadi yakala olendi kwenda guano nkento una ye malongyo momaonso nomvovelo vava luzitu kena ozempe kudikulula vo ke tombolanga ndinga kuvana ntwala yakala diani vo diambu benadiao kanti wele guana na yakala dimosi kena mbakisiloko zankento kena mbakisiloko mnamvovo menkento kena mbakisiluka kena mpila kaka ko kalendi kadile nkento ndwayona wau ontima muntu wa muntu kaka wina viluka kwa nuviluka kanana voko ndio mwana nkento abaka omalongi mambote kuna kwa masemandi kanti lua kumunzovo yakala kabaka malongyo momoko yani kazeo kokavo veswa kovo nkento ke gwandwa ngako onkento mpeziti swa kiafete ziti swa onkento kafete ofete guilanga mpe onkento maonto no momo yani kawamoko yani mana kama unanga kuna nzwau osediandi yuwawandanga ungudiao yani wau imamo mokazei wakezidi mpe mnanzwa longo yani vo onkento ntsakwa madezo kwanu bundo efete bundwanga ntsakwa madezo efete sovolwanga wau
awe kikilo o wanto bobo ba fete vuandila fulu kimosi. Awe kikilo enjole yoyo yifete lua kila kuna kiboba. Awe lunja iseti. Lunja iseti. Kadi munatandu kyangu dizeto mwakalanga kakavo. Onkento. Maonzo onkento yakala kaka intu yakala kaka maonzo no mambote kwa yakala. Yakala kaka kancho mutandu kieto kiaki. Idina vo tutamwena vo wantu vamba na dia mnyanki mutandu kieto kiaki ndonga ya kento keita lenda dia kakovo uziguanana yo yakala nduna unavo kena malongiko kave wa malongiko awe ikafite vuandela yonkento munanzo uziguana ni yonkento une malongi mambote uno kanyo vuendo mbazi ontima ke ulenda kuvaika kakivaika olongolo olufuiti idina vokwa yeto kwa mbandu yeto ya yewa tutaguta olonga omwana nkento longa ngampe omwana yakala olonga ngomwana nkento longa ngampe omwana yakala kadi maonto no enjola keina kaka ya muntu mosiko enjola ya tandu kyangu dizetu enkaka zetu enjola ya ina ya muntu mosika kayakala ya yakala kaka yakala kadi yakala kaka watumanga yakala kaka wafovanga yakala kaka intu onkento kakala kaka vavana ingeta kalendi zangu la kutuntuko wanchunge ya ike masadi la mpile ya inako idina vo tukwamini na longo wana o twalonga kento twalonga mpe wana makala mpasi vo bele guana na ya wawo levo malongi mambo te babaka guizana lutabakise kadi bevo yekinga na kivovokanga vovotale mfumfu tale votalo maza tale mfumfu iwa unakikilu munalongo tale maza tale mfumfu kadi omaza yo mfumfu vomele betela umona vo lukulwaluna keluteba ko kelufu ampe mabodi yako singama kanti vo omaza masuvi omaza maingi emfumfu yakete zango vo lukulwaluna kelusikilako fua teba luteba vokukebele kutuko lufuidi yako mabodia kadi emfumfu ikete maza mengi yilongo lolo wao yilongo lolo idina vo yeto wa umumbando eto ya yembando awaneto tutoma kubalonga o unayo wana makalo munkati kwanzo longanga weba lendi kwenda vuandi lampe yekento yao munankati kwanzo zao o unampe wana makento longanga mpe wana makento vo aweba fete kwenda vuandila munanzo zamaya kalamao ke waunako mambu ngizidio mao pasivoto atamo okwa kutayo guizana tutamo kikilu tutoma fionkono na kadivoke wauko pasi idina voluto masala yoyo